Salthe 13 June 2026 wo Young Bru Association Tuisarangjak region bai khe ye Gondori para ni Lydia Reang school readmission lai yag naima rang kari mai ya ong tongmo no khna ye nangkhruhlai ha. Bo Lydia Reang ni mma-mpha khe brao chrai aphih ong ye tong phuh wo se bo ha no berai ye thanngpai ha. Himba are ong pho bung no naikol ye phrung ye tong ou bini mta. Brao nouhkhong wo kaya chuh ya ongmo ni baoh ye bari khe ye khaukchuilai ye borsa school wo thanng ya ye, pore ya ye, are khe ba snung ya ye ma tong ha Lydia Reang. Bodei kheno YBA rao Bru jati ni berai kaham ong ye samung tangmo salporti nuh yag tong ou. Are ong mi Bru ni para para wo YBA ni yarung achai ye tong ou. Taoh ni bo ong tongmo jora wo phai di chung pore mai ya ong tongnaima Lydia Reang akhe bini mta tma hing ye kautma sakhouh ha, abo no khna ye nailaigra na. Akhe YBA ni tuiphang rao le tma kautma sakhouh khnari ha, abo no khna ye nailaigra na. Bodei nangmo kautma si ya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai, khna ya no khna yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Nini mung le ma phi? Aini mung khe Lydia Reang. Hing khe taoh wo nung le bsa class pore tong? Class 9, class 10 kamani borsa pore mai ya tha. Acha, hing khe taoh wo nung le bo, mane, taoh jang mama song, ata song, brang nung no YBA ni hoite chuba phaimo le nung le nini kha wo le brekhe ma tong, mane ma khakchangmo de ma tong na, khokchimo de ma tong hing taoh wo je nini kha khe nung uaingsouhmo no sa khnari gari. Betha khakchang hing khe nung nini buskang wo nung mane kma choung tong, mane kaham khe de pore nai, taoh brang le nung no je rang ri khnangmo, hing khe abo ni kaukma wo mane brang no sa khnari gari, nung kma kma sanchu. Kaham khe pore thanng nai. Kaham khe pore thanng nai. Hing khe taoh nung no nai tongnaima khe nini loge wo khe sbo tong? Aini ta step bai aini ta to. Acha, ang taoh bini ta no keha khe ni sung nai. Acha, khe nung saphi ni gari nini mung le ma phi? Hing khe taoh nung bini baoh ye kma choung tong hing ang no sa khnari gari. Bini ba no se klái tongmo ba. Bini baoh ye, chung pho kamai ya tong pho no, tini yo bodei khe YBA hing chuba phai ye bari betha khakchang phi ou. Abo dei kheno tini yo chung pho kroi tha pho no, o ni chini no principal bai pho admission rang riphai di, riphai di hing ou, abo no chung pho date khalaimo no. Chung aini chrai no se ang admission rimo ni bini baoh ye sohthai ye tong ou. Arphuh no ang bini baoh ye sohthai pho no kasuh rimai ya, kasuh rimai ya hing khe mai ya, mai ya ong ye thanng ou, hing khe abo bai no baya beto rimai ya thanng khe khoros hing khe pai thanng ou. Abo dei khe tini yo baihkhouh ni hing ye khna khe jiga le no ready ong ha, abo no ajang YBA rao phainai hing khna khe, batouh no pherao lai no, tini yo brao sasi chuba phainai hing khe naisolai nai tong ha. Khe bini baoh ye je chung maimo jora wo bung no chuba no phrungnai no ongkha khe ou na. Nung ang le mama no kláima, mama no mai gra nai ha. Hing khe mama taoh wo nung ro phaimo le mani karon no ma phai mi ro Gondori para wo le? Chung ro Gondori para wo chung phaimo khe chini mthoh khe chung khe YBA mthoh, Young Bru Association, chung Tuisarangjak ni region ni ang khe advisor, aini mung khe Malonji Reang, mpha khe Panchali mpha yag ou. Chung lai thanngnai 15 tarik May wo chini Tuisarangjak wo chung region meeting achouh wo jang ro songrung ni president secretary noi tham thanng ye chini meeting wo thanngsuh ye ha bo. Aro meeting wo thanng phuh wo ro ni chini YBA tangkrao rao, tangphang rao, brao ro para ni keha broi mma pho kroija, mpha pho kroija, school admission, readmission ongmai ya hing ye salai di, salai di, abo kautma bai khouhmo ni bsing yo chung YBA song chung sakha sing lai ha. Hing khe bodei khe ongphi tongnaima no ba chung ba tma khelai phi nai hing ye chung aro meeting wo joto chini juaing thor rao chung choungsuhlai ha, choungsuhlaimo ni bsing yo phai di, bsa nang hing sunglai khe 10,000 nang mi. Hing khe bo 10,000 rang bai se Lydia, bung bini jibon se painai jat, lekha pora ni le chung blama se. Hoksong khe se phung thanngnai jat ong tong hing khe. Phai di chung dopha ni baoh ye hing se chung no bahcha tong bai chung bono. Joi khoba khauchi khe khang we, chini Tuisarangjak region hoite khe bo no 10,000 ri admission no khe ri ye, bung no chung tre bhai school pore mani, bini bobisot kchung khe lama wo, kchung zaga wo thanng suh mani, bung no somoi ri ri mani bo panda wo chung thunglai ye tini ro Songrung para wo chung phailai ja ha. Gondori para wo chung phailai ja mi. Hing khe chung taoh wo gbang khe rimai ya kho. Chung bung no bini school fee chung 10,000 rang ri ni hing chung phailai ja mi. Achouh no kau le. Khakchang ou chini angphaiyong jang media person no pho. Tini chung ro ma phailaimo le chini, ar no chini advisor sir sa tha. Ang khe Tuisarangjak ni region ni keha juai mthoh ni president wo no khoh tong ou chao chaya. Brouh so sa hoihphi ha ba, ang no ma tonggra ha. President hisabe wo, hing khe arphuh wo chung chini region no meeting achouhlai ou, meeting achouhlaimo ni pa unit no tui ye achouhlaimo somoi. Hing khe unit wo report la phinai mi pa unit no, jang Songrung side ni chini president, secretary rao khe chung no report riphi ha, keha ri ar khe se khelai phi gana. Bung mpha kroi, mma kroi, mta pho chuhjaya bai, chajaya bai bung no readmission khe la jamai ya. Abo dei rao no khna ye chung bkha sa ha, chini Bru baithang wo bodei khe ongnaima gbangma no, are bo chung ro chini sampha ongphi tong ou ba, sasnoi chung khau khausi unit wo thunglai ye, je chini yakchuhmo bang khe le chung rijamai ya bung no, bini life no full chung naisouh thanngmai nai abo khe pho ongjaya. Are pho no apatoto bini admission ni sa help deng no, readmission help deng no abo no se chung chuhjamo ri ni hing phai mi sei bo Gondori para wo. Hing khe, hanaoma brao tini chung sasnoi chuba khuinang khe, brao ni samungha, brao ni bai chini bai dialogue khe readmission de cholai ye bung bini life no chung khe thanngmai no. Abo ni bai ye chung phailai mi. Ang khe, tini bo je program ongmo ni uklau wo khna ye mekhi, tuisa meeting wo no khna bi ou. Hing khe abo dei khe chrai keha readmission ongmai ya ang tong mi hing khnamo. Kintu abo khnamo ni uklau wo chung nai khe keha brouh readmission ongmai ya hing hingmo ma le mosto khaphang khatguna ma kau le kau no. Are pho no chung bini ksung le chung nangkhruhmai ma le ong ya no. Are pho no je taoh wo buskang wo je kathinglai tongmo zaga, wo bung yapri senamai ma hinang ye bathaohma tongmo no taoh sada yapri seri rimai no. Hing khe tini yo chung bung no bangsa khaoh tui ni, bangkhrouh tui ni hing le chungmo ya. Are pho no, bung pho yakgu bimla, kauma salai droi. Bini bai yapri thanng hing mai droi. Bini bai phai di phone na nung pho thanng na hing ye pa se mai droi de khe mai no. Abo ni baoh panda wo, tini yo chung bung je yak chuhjamo yaphai di khe bung abo no tuinang phi de, bung bini samung no uchih de yapri sephi mai no. Akhe bini achaimo rao no pho no abo dei khe chung nangkhruhphi khe brang pho de khaphang salai phai mai lai phi no. Akhe no chung jati ni buskang wo tuithailai nai nangnai ba. Su taoh bung keha ya tre wo pho no chung bo dei khe, tre keha nuklo, tre keha thanng bahchanai, tre keha ni buskang tre keha bahchanai khe no chung yak solai solai khe no bo hasa kale hinglai nai nangnai ba. Abo ni baoh panda wo tini chung bo nang jara media khe tongnai rao no sahka wo ang kabo mung le bo no, nang bo dei khe ye chung klái tongmo zaga, bo dei khe chu ya, chu ya ong tongmo haphai berai ye nang bo dei khe brouh naikhouh ye tuikhouh khe, je khasanai bo khasalai phimai khe chung ma ba ma le krunglai phimai nai, wai wai le chung khasalai mai nai, ding wai le chung yak solai mai nai. Abo no asa no ang kauthai thani samo rao no mthaoh nai, akhe taoh bo chini, aini le bse dei no himai ha, taoh nung poremo khe bsa class wo? Class 9. Ong khe taoh sapha ma tong ha, taoh buskang bai khouhnai jora, hing khe nung pho kroi dei pho khokchudi no pore di, akhe buskang wo bahcha mai ha, akhe buskang wo bodei khe ong khe nung pho no nangkhruh mai ma, akhe bodei khe chini mthoh wo pho khupo ri mai ma, bodei khe khaphang no ktor khe uaingsouh ye nung para bsing tong mi hing ye, mpha kroi, mma kroi, takhu kroi hing ye ta choung di. Chung joto se je chu yang phuh le, chung nini uklau wo tongnai. Nini gothi yang phuh khe nung abo khupo sa nang nai. Abo khe chung pah zaga se tini ongmai ya pho no. Khe chung phaimo zaga le nung no bang khe mani chung saohthaih lai nai. Pai sa nai kom tha ha. Joto aini brum thor no ang bro no kabo ya pai.